Nos ke sa, abo ke sa, nos tur ke sa. Nos ke sa ta un programa kaminda no solamente nos ta trata problemanan ku ta presentá den nos bida, pero un programa ku ta duna bo solushon pa nos sa konsigui. Nos ke sa ta un programa ku lo trata tópikonan familiar, salú, kultura i polítika. Nos ke sa ta ke ta presentá pa Dòkter Aisha Licenia i John Damberg. Skucha di djaluna pa djaweps di ocho or pa nuebe or di meinta bo programa Nos ke sa. Nos ke sa! Abo ke sa! Nos tur ke sa! Y Feliz, feliz mainta y bon muni, bon muni. Estamos en otro interesantísimo programa si nos que sa. Den estudio nan di Radio Delta 927 riba bo dial. No sin nada mas, sin nada menos ku docente, conocedor di historia y tambe director di lista di movimento Causa Promé den persona di señora Giselle Ines Rosalia. Señora Rosalia, feliz dia. Danki pa ta hunto cu nos den e programa di Nos Ke Sa. Bon dia, señor Constancia, y pa nos ta un placer di ta hi awe meinta. Nos disculpa un be mas p'e fayo tecnico chikito. Pero si, un placer di por comparti cu abo oyente di Radio Delta. Anto ta pa nos intercambia cu otro, conoce otro mas miyo, anto ya, duna nos opinion y posibel solucion riba situacionnan cu pais ta enfrenta tur dia di nobo. Señora Rosalia, bo a duna bia pasá un punto, anto e punto tabata ku Kòrsou ta den un krísis di sivilisashon. Nos por a kaba skucha un kantika un rato promé, unda nos ta bai for bai 2003, anto bo tuma nota Kòrsou ta pousa e ta bini. Kon bini krísis di sivilisashon, señora Rosalia? Konta nos. Sí. En bèrdat, señor Constancia, ora mi a skucha e piesa awor, el a, bo sa, bo ta bai bèk den e pasado ei, na e tempu ei, kaminda nos tabata hopi mas hóben ku awor aki. Pero ya kaba einan bo tabata mira sierto tendensianan. Anto ku ainda nan nos bisa e kos no a bira mihó, nan nos pone asina. Anto bo ta mira ku ketu bai nos pais ta enfrentando problemanan grandi, tin kambionan drástiko den e strukturanan di nos pais ke men ora nos ta trata étika, moral, nos ta trata kultura, e parti sosial, e parti ekonómiko, bo ta trata bo enseñansa, bo ta mira ku nos ta Ketu bai den nos ta chombuká na nos bisa den e áreanan aki, anto bo no ta mira solushonnan struktural. Tin be tin kos ta un momento bo ta man'é fria doló, pero no ku bo ta bisa esaki ta un solushon pa algu, anto e ta funshoná, anto el a sigui funshoná bon. Loke bo ta mira tambe ku hende a pèrdè su su parti humano, e e e e na nos bisa E rèspèt pa bida. Anto ora nos papia di rèspèt pa bida, nos no ta papia solamente di bida humano, pero dje animal, dje dje matanan den nos naturalesa, aire, suela, laman, ke men e loke ku tin bida den dje, nos ta man'é nos no tin rèspèt mas pa esaki. Anto nos Pa sabiduria ku nos tin, pa inteligensia ku nos tin, ke tu bai bo ta mira ku nos mes ta hasiendo daño na e bida aki. Anto ora bo ora bo saka bo konklushon bo ta mira ku e punto ta ku ta pa interes i benefisio di kapital. Ke men nos a skohe komo hende pa sirbi promes kapital i plaka, poder, Riba bida. Anto tantu bida humano, pero eksistensia den su totalidat ku tin bida. Señora Solia por duna algun ehèmpel di loke bo ta splikando? Bon, si nos kue por ehèmpel. Nos por kohe un tiki leu fo'i kas, pero nos laga nos kuminsá serka nos. Pasobra e tendensia aki no ta algu solamente ku ta sosediendo na Kòrsou, pero bo ta mira e ta un tendensia mundial e ta. Si nos kohe por ehèmpel serka nos, resientemente nos a asistí na e laguna di Sakito pa mira e desaroyonan ku tin akinan. Anto bo ta mira kon a hasi un daño inmenso na e naturalesa dor di a nan nos bisa Polushoná e laguna aki ta yega n'e punto ku hey mester limpia e laguna, anto e forma ku ta hasié ta ku e laguna ta partié den dos, anto ora ku parti e laguna aki den dos, nan nos bisa e parti pariba nos ta limpi'é, nos ta koba tur kos saka fo'i den dje ku Ta nos mes a hinka den, paso nan nos bisa ta ta e sistema mes ku nos tabata tin den pasado a yuda shusha e laguna aki pa desechonan di kompanianan ku ta tin manera Aqualectra, Ogen, pero tambe desechonan di bario ka bin laga basha den e laguna aki. Bo ta skohe ku bo ta parti e laguna den dos, bo ta limpia e parti pariba, anto tur loke bo saka di shushi fo'i di e parti pariba ku tin tóksikonan i kímikonan den dje, bo ta yen'é den e parti pabou, anto bo ta dèmpel e laguna aki pa bo hasi landaanwinning, dor ku bo ta bisa ku e área aki ta un área turístiko, anto bo ta desaroy'é. Anto ora ku bo hasi e landaanwinning ei, e plan ta den futuro pa bo traha dos hotèl einan, pasobra ta zona turístiko. Awor, en bèrdat ta zona turístiko, segun EOP ta indiká nos Kosta Sur ta zona turístiko, pero den e EOP sí no tin pará ku bo tin ku hasi daño na naturalesa den bo desaroyo di bo zona turístiko. Pasobra ora nos kue EOP, laga nos para ketu einan un ratu, ta Eilandsontwikkelingsplan, ku ta un lei ku ta Nan nos bisa organisá kon bo ta desaroyá áreanan den bo pais. Por ehèmpel, Kosta Sur ta pa turismo. Ora bo kue nan nos bisa Parke Industrial na Brievengat, einan bo ta desaroyá industria meskos ku Schottegat, por ehèmpel. Ora ku bo mira área di Christoffelberg, Christoffel, Parke Christof, ei bandanan ta área ku bo tin ku konservá e naturalesa den su originalidat. Ora bo kohe e área di Dam Pretu, por ehèmpel, akinan bo tin ku desaroyá agrikultura. Ke men, esei ta loke EOP ta ta pone pa bo ya asina ku un hende no por disidí ke ta bai traha un kas den Parke Kristof, por ehèmpel. Ke men, esei no ta bai, pasobra bo tin ku mantené e área aki. Anto ta meskos ta pa loke ta trata den e área di Laguna di Sakito, ku ta kai den e área di turístiko, desaroyo turístiko, Pero na momento ku bo skohe kualke desaroyo òf proyekto ku bo tin ku bai hasi den e derechi di desaroyá área turístiko, bo tin ku tene kuenta sí ku por ehèmpel lei i tratadonan internashonal, por ehèmpel manera BUPO, ku ta regla derechinan di e siudadanonan den un pueblo. Anto einan ta bisa bo por ehèmpel ku kosta di un pais ta propiedat di e pueblo. Anto ku ora ku bo tin ola, na nos bisa di laman, na e momento ku laman ta mas haltu, e ola ku ta yega mas na kosta, sinkuenta meter di dje bin aden ta propiedat di pueblo. Keme ora mi ta bai desaroy'é, anto mi disidí ku por ehèmpel mi ta kue un laguna, mi ta partié den dos, anto mi ta koba tur porkaria ku tin pariba, mi ta bash'é pabou, Anto mi ta mata tur mangrove ku tin den e área aki, anto sin tene kuenta ku mangrove no solamente ta e e nan nos bisa e kaminda ku piskanan ta brui, pero mangrove ta sirbi tambe pa den temporada di orkan òf un tsunami protehá bo kosta kontra di e olanan. Ke men Bo ta kita esaki pasobra bo ta papia di desaroyo. Paso EOP a bisa bo desaroy'é turisticamente. EOP no a manda bo masacrá naturalesa. Ke men, einan ta yega e ora ei na bo conciencia, bo sabiduria. Ke men, abo como ser humano tin cu pensa. Paso tin e ley, pero bo inteligencia tambe ta conta einan cu, hey, si mi haci tal desaroyo, kico e ta bin cun'é? Pasobra nos tin ku tene kuenta ku tur desaroyo ku nos ta hiba mester ta sostenibel i inklusivo. Ke men nos no por ekskluí niun hende den e desaroyo aki, pero banda di esei E mester ta sostenibel, ke loke nos desaroyo awe, e mester por benefisiá nos yu i nos nietunan ku lo biba mañan tambe riba Kòrsou. Anto si bo kita e mangrovenan aki, ki daño bo ta hasi na e eksistensia di bo mes sernan mañan djoske? Ke men einan nos ta bisa ku bo ta den un krísis di sivilisashon pasobra bo no ta pensa i rasoná, ke men bo ta hasi un kos ku al final tin repercusion, ta haci daño na bo mes existencia. Bo por ta abo no ta sinti awaki cu ta biba awaki, pero esun cu lo biba mañan si ta sintié. Anto e ora ei loke bo accion mester ta, ta un sostenibel. Ke men maske bo tuma un decision awe, pero e no por ta den desventaha djesun cu ta biba mañan. Señora Celia, nos a tuma, laga nos bisa, ora nos wak e situacion ta manera cu no ta solamente e area aki tin un crisis di civilisacion, pero e ta den tur area aki na Corsou. E pregunta ta for ki tempo esaki a cuminsa? Bon, mi ta kere cu for di e, e, nan nos bisa, E krísis di sivilisashon ta un tendensia mundial, manera mi a splika ke mi no ta un kos ku ta pasa aki na Kòrsou, so laga nos tira un bista riba Palestina, por ehèmpel, awor aki loke ta pasando anto mundu ta sinta mira òf ya niun hende ke mete pasobra ta podernan grandi ta disidí akinan, pero bo ta mira si ku bo ta kabando ku un pueblo, esei bo ta mirando. Anto hende ketu bai ta keda hustifiká òf buska èsküs pa e kos ku ta robes ei. Anto serka nos bo ta mir'é mas tantu ainda ora ku mas i mas bo ta haña polítikonan ku na promé lugá no t'ei pa sirbi interes di e yu di Kòrsou i interes di Kòrsou na promé lugá. Esei nos por konkluí ku e polítikonan di turno ku a hiba manehonan a hiba manehonan ku ta benefisiá un grupito òf ta benefisiá kapital ku t'esun di otro lado atrobe ta finansiá nan kampaña pa nan por keda na poder. Segun mi komo polítiko e poder polítiko ku bo ta bo ke lucha pa bo alkansá mester ta ku mi ke poder polítiko pa trese kambio den strukturanan di mi pais na benefisio di e siudadanonan den mi pais. Pasobra e polítiko, e mandatario t'ei na promé lugá pa sirbi su komunidat, pa desaroyá e pais hib'é na bienestar di tur ku ta biba den e komunidat ei. Anto no un un grupito so, pero Tur siudadano mester benefisiá for di kiko ku ta ku abo komo polítiko disidí di hasi òf no hasi. Ke men, esei segun mi mester ta e e pakiko ku abo komo polítiko ke alkansá poder polítiko. Pero ora nos mir'é, nos ta mira ku ta un grupito ta sirbi, ku ta kapital ta sirbi, ku bo tin un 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 grupo ku ta keda na poder na Kòrsou, anto bo ta mira e ora ei ku ora pa ora Pobresa ta krese, ignoransia ta bira mas grandi, lógika ta bai pèrdí, ke men unda e invershon, e desaroyo pa hende, pa siudadanonan ta keda den e maneho polítiko ku nos tin ta hibando e último dékadanan. Ke men nos ta mira ku nos yui Kòrsou a pèrdè interes Den pais Kòrsou, nos nos no ta kere den pais Kòrsou, nos no ta kere tin ora den nos mes potensial komo yu di Kòrsou, semper ta un otro djafó mester bin bisa nos òf mustra nos kon pa hasié, peor i nos hasié, e inisiativanan ta sali for di nos mes, ke men Bo ta mira klaramente akinan ku falta di patriotismo i falta di edukashon síviko ta pone ku hende no sa kon pa move i i lucha pa un meta komun pa e komunidat den su totalidat. Anto gran parti djesaki ta basá riba ignoransia, pero nos no por separá for djesaki e estado ku nos ta den ketu bai komo pais ku ta un kolonia. Anto ku bo tin un pais riba bo ku ta kolonisá bo i semper e pais kolonisadó lo sòru pa su kolonianan ta di un nivel mas abou ku nan e por keda mantené poder riba nan. Pasobra na momentu ku bo duna hende. konosementu, konosementu ta poder, anto e ora e hende ta akshoná i reakshoná di otro forma. Señora Salia, ora nos sigui wak henter e parti aki, nos tuma nota ku, por ehèmpel, antes yu Kòrsou tabata inventadó, yu Kòrsou a logra hopi kos. Pero poko poko a manera kibra e yu Kòrsou di tal forma ku El a kuminsá bira pididó. Awe ta pididó, e ta bai palu, e ta yu Kòrsou ta beisbolista, pero futbolista pa algun tambe. Pero e derechonan ku yu Kòrsou tabata para p'e, ku tabata bringa p'e, moralidat ku ta tin haltu, loke ta esforá loke ta trata famia, prokreashon, tareanan, awe ta manera tur a bai pèrdí. Sí. Ta manera ku nos moral na nos bisa i i norma i balornan nos a laga nan atras. Pero esaki ta falta di nos ku ta grandi, paso konstantemente esun ku ta bin, e hoben ku ta bin, e ta mira ehèmpel riba e grandi i e ta ser eduká i formá pa e grandi. Ke men si un kaminda den e trayekto aki E no a ser bon eduká i formá. E no ta tin bon ehèmpel su dilanti. E ora i di mes ta di e forma ke ta aktuando awor aki, e por aktua paso e no konosé mihó. Ke men si nos komo pais no traha i koregí e e eror tan grandi ku nos a hasi di sera un instituto manera Kas di Kultura i ainda esaki no ta operando pa hiba maneho di kultura den un pais, bo ta bo ta alimentando krisis di identidat den bo pais, pasobra bo kultura ta e motor pa desaroyo duradero. Ke men si e e e mákina ku tin ku dirigí esaki ta pará ketu, e ora bo tin ku komprondé ku desaroyo tambe lo para ketu, paso e su motor no ta den, no ta moviendo. Si nos trata no wak nos enseñansa, anto ku konstantemente nos ta mira e problemanan ku nos tin den nos enseñansa, ku kontenido di nos kuríkulo di enseñansa no ta kreando yu Kòrsounan patriótiko orguyoso, nos tin ku kuminsá den e nan nos bisa komo pais pa traha na esaki. Anto no individualmente, tur akshon individual ta bon, pero komo pais bo mester cu un maneho kaminda den bo kuríkulo di skol bo ta bai traha riba patriotismo i sivismo den bo komunidat. Tur pais ku ta respetá nan mes den mundu tin e materianan aki den formashon di nan yunan. Paso nan no ta balornan ku bo ta nase kuné, ta balornan ku bo ta haña den bida nan ta. Banda di esaki, ora bo kue e sobrá di bo komunidat, si bo no responsabilisá e sobrá di bo komunidat, kue tambe banda di skol tambe tin un funshon di eduká, anto ora nos kue sobrá di sosiedat, e por ta iglesia, e e por ta religion, prensa, E ta gruponan organisá, organisashonnan, sierto funshonnan den nos komunidat. Tur ta sirbi pa eduká i forma nos nos hendenan. Anto akinan nos niun no ke karga e responsabilidat aki, un ta keda mustra dede riba otro i al final tur ta mustra dede riba Enseñansa. Pero enseñansa ta loke bo ta haña den skol. Enseñansa. Banda di dje bo ta haña edukashon i formashon. Pero e primer, e e edukashon primario no ta sosodé den skol. E edukashon primario ta sosodé, ta salí fo'i kas. Anto kaminda kas faya, e ora ei abo komo dirigente, abo komo gobièrnu mester por Atendé ku e kasnan ku ta faya aki den edukashon primario di nos skol. Enseñansa skol ta ta edukashon e e nan nos bisa e edukashon e di dos. Nan nos bisa pilar ku tin ku sòru pa edukashon di un komunidat. Pero esun promé ta esun chikí, pasobra ta fe ora e mucha ta chikitu ke kuminsá na ke kuminsá gatia, ke kuminsá kana, ya kaba bo ta trahando riba su edukashon i su formashon. Anto esaki ta hopi fásil, pasobra bo por krea via di radio, televishon, billboard, korant, Kon pa hende por eduká nan yu? Ke men, e por pasa den spòtnan, bo por mir'é komo billboard, mensahenan ku bo ta keda konstantemente duna bo pueblo pa asina e sa kon e tin ku eduká i forma su mes. Ami ta bisa semper, si awe Kòrsou ta shushi ta pa falta di edukashon di e yu di Kòrsou. Banda ku nos ta importá 90% di loke nos ta konsumí, nos a skohe p'e maneho aki, kaminda nos ta importá i nos mes no ta produsí nada aki pa nos hasi uso di dje, e ora ei bo ta haña bo ku tur loke bo importá ta bin empaketá den algu. Awor bo no a hiba un krea un maneho pa meskos ku bo ta importá tur kos, E desecho ku tur kos produsí ei kon bo ta sak'é bèk for di bo pais? Ke mehor bo tin masha hopi weis, masha hopi kap, plèstik, bòter, glas, ku bo tin ku deshasí di dje. Anto bo sistema, bo struktura ku bo a pone di landfill, bo ta mira ke no ta funshoná paso hende ta tirando e shushi den mondi. Awor nos a tin algun luna pasá un proyekto masha bunita ku nos a pone bakinan rònt Kòrsou i nos a mira ku Tur baki tabata yen, yen, yen. Mester a kore dos, tres be bai basha e bakinan aki na Malpais, bin bek bin pone e bakinan, pasobra hende ta tin asina tantu shushi den, rondó, banda di kas, anto tur hende a sinti e nesesidat di hey, ban limpia nos pais. Awor si e bakinan aki a funshoná asina bon, Laga e bira algo struktural, no? Laga ku kada tantu luna tin un baki di shushi den un bario, kaminda un hende por kore ku su krenwa mes bai basha e shushinan si e no tin outo, òf e por hinka nan den su baul di outo, òf e ta mara nan riba su baiskel, òf e ta karga nan na pia bai tira nan den e baki paso e ta fásil pa e yega na dje pa e por deshasí di su sushi. Ke men ta maneho ku nos tin ku hiba pa nos Educa y forma nos pueblo. Si nos tin cu ban go green, nos mester ta mas sostenibel, anto e ora e no mester ta proyectonan di organisacionnan priva of of un un gimmick di algun un un rato pa hiba pa gobierno, pero e mester ta Strukturalmente ku nos ta bisa ok nos ta ban kuida mas nos isla, nos ta ban protegé nos isla matando nos ta bai tene nos isla mas limpi. Ke men tin asina tantu kos ku bo por hasi pero tur su rais ta edukashon, formashon di hende. Anto awor aki nos ta mira ku nos a habri porta pa teknologia. Anto, si bo tin un pueblo ku ta den un proseso di krísis di identidat, mayoria hende den e komunidat ta víktima di esaki pa un òf otro motibu, e ta pone ku abo komo gobièrnu mester bai traha riba invertí mas tantu den nos hendenan. Anto ora nos ta papia di krísis di identidat no ke men ku bo no ta dòkterá òf ku bo no tin un estudio haltu, igual bo por ta den un krísis di identidat. Ke men e no ta mará na enseñansa pa un hende ta òf no ta den un krísis di identidat. Ke men esei ta e punto, ke men ku bo no sa ken bo ta, anto kiko ku ta, ku ken ku ta bisa bo, bo ta tum'é pasobra bo ta bashí di paden. Anto bo ta yena bo mes ku yen kos ku al final niun no ta hasi bo felis pasobra niun no ta bo. Esei ta e e e lucha ku nos ta hibando konstante ku ta pone señor Constancia ku e falta di amor pa Kòrsou, e falta di e e lucha i e gana di defendé loke ta di nos, loke ta di Kòrsou i e yu di Kòrsou no t'ei serka nos. Kon bo Òf ta un mira gran esaki? parti di nos komunidat. Ami no generalis'é pa tur hende, pa hende no sinti ku hey, pero ami sí ta hasiendo esaki, mi sí ta hasiendo esaya. Nos tambe ta move ke men pa gran parti di nos pueblo ta den e lucha aki nos ta. Kon bo ta mira den mundu di enseñansa, señora Rosalia? Bo ta un docente i dentro Sí. di diferente vak, kon bo ta mira? Sí, bo ta mira den nos den nos enseñansa ku nos ta hopi dirigí riba e parti kognitivo ku ta lesa, konta, skirbi, idioma. Ke men nos enseñansa su curriculo pa gran parti ta esaki nan ta domina, anto ora bo yega na e aspectonan humano caminda cu bo ta siña di bo mes, bo historia, bo cultura, esakinan no tin metodonan adecua pa nan cu ta mara na nos bisa sigur bon structura y hinca den e totalidad. E ta hopi be na, con nos bisa, na e interes di e docente, na e gana di e docente mes pa busca informacion cu e ta duna su alumnonan den e e capacidad cu e tin tambe, pasobra por ta e tampoco no ta domina e materia aki di un forma corecto, ke men ta yuda ta yuda curpa hopi be, anto caminda cu bo ta mira cu esaki ta asina importante den e desaroyo di nos yunan i kresementu di nos yunan p'e parti aki di enseñansa. Ke men ta un problema agudo ku nos tin ku ban traha hopi lier riba dje, riba e parti aki di sivismo i patriotismo. Tin ku bisa ku nos tambe ta duna nos nos man den esaki, pero ku bo ta mira ku e no ta un kos strukturá pa henter pais. Anto miéntras ku bo no yega einan, E ora ei bo ta keda chombuká ku sierto problemanan. Ke tu bai? Interesante, señora Rosalia. Pero awor ke hubo ora ku nos sigui wak henter e desaroyo di sivismo aki, unda ku Bon ta un tereno, bon ta un kas, bon ta haña salario husto, belasting ta bati riba aki, belasting ta bati riba allá. Ta skohe, por ehèmpel, pa kobra mas belasting en bes di ta skohe di insentivonan pa yuda karga gobièrnu su gastunan, por ehèmpel si bo a kan Aruba, bo tin Aruba Investment Bank, awor aki nan a kaba di atkerí, nos a kompra di e Banco di Caribe ku ta e banko di mas chikitu na Aruba, nan ta bisa bo pero ta un banko ku tin hopi potensial. Aki na Kòrsou nos kon nos tin problema e nos kon kon ku e Banco di Caribe kuminsá bira un banko di invershon pui dek India nos kon ku e bendé ku nos amigunan ora bo wak bon anto bai trapa nan tambe ke mehor ei si mi no ta ekiboká tambe ta un krisis grandi di sivismo pasobra di patriotismo pasobra e bes bo a kon pa bo por e negoshi mes por katalisá su mes bo ta kon ku e split den otro pa interesnan no ta kere interesnan di komunidat ku tur respeto bo wak bon pero ku finalmente ta perhudiká komunidat Sigur ku komunidat bai paga ke mei ora nos pone nos mes motor nos ta bai sa ki ta un krisis di sivismo òf un probechamentu di sivismo. E ta un di e e aspektonan na nos bisa den loke ku nos ta señalá komo krisis di di sivilisashon. Ke men e e e punto ta kon hende ta rasoná, kon hende ta analisá situashon i ki akshon bo ta tuma ora ku bo kabe hasi bo análisis personal riba un punto òf ku ta den un grupo bo ta diskutí esaki. Ke men bo ta mir'é klaramente ku E e e p'esei nos ta bisa ku e ta trata na e sabiduria di hende, ke men anto e e e parti humano den hende, bo ta mira ku esakinan ta bini na di dos lugá paso ta kapital, ta plaka, ta poder ta na promé lugá. Anto si nos wak nos ta mir'é den henter e liña di gobernashon, ke men bo ta mir'é den medisina, ke men Bo ta mir'é ora ku un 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 m'a m'a kabe tuma nota di un mensahe ku m'a risibí di un persona, e ta un mensahe ku ta sirkulá rònt, di un mayor ku a bai dòkter ku su yu, anto nan ta bis'é ku e mester pone sput riba e e e e envelop. Bo ta tuma nota di si asina? Sí, mi kier sa e yu tin ku bai scan òf hasi algu asina. Anto ta bis'é bin bintitres di sèptèmber òf algu asina, pero un hende ku tin doló Kon e ta hasi bin te aki un luna? Ke men bo bo tin ku komprondé ku ta un kos agudo. Anto e ora ei e bida humano no ta na promé lugá. Ami no sa kiko e persona aki tin, pero mi por djis imaginá mi si ta doló. Laga nos imaginá nos por ta ta e hende su appendix, por ta algu. Ke men si mi tin ku warda un luna, e appendix aki lo lo rementá den mi kurpa. E Ke lo men muri bai tambe. Eksaktamente. Dus e ora ei Kon leu nos ta pone ke men bo ta mira e ora ku e bida humano no tin balor, ke men bo mester tin un sistema di medisina desaroyá ku naturalmente tin sita, pero pa e situashonnan mesora mesora di urgensia tambe. bo mester por atendé nan. Pero, promé ku nos kontinuá, bo por sigui elaborá mas. Pero kon bini nos a kai dje abou i yega na sita flo, pasobra ora bo a ke bon, si bo no tin sita, tin dia ta drùk, pero hopi bes tin dia ta trankil pasobra e hendenan ku mester tabata buska nan ku nan a pasa kaba, ke men e kantidat di hende a pasa te hopi trankil. Pero kon bini nos a bai na sita Anto bira asina duna mal servisio, flo, buska kalke èsküs pa manda bo buska mas dokumento ku eigenlik tin ora bo mester tampoko, pero in the meanwhile bo no a no ta wòrdu yuda. Sí, bo sa, señor Constance, ami ta kere ketu bai e ta riba konosementu, formashon, ignoransia, ke men e balor di bida humano. Segun mi si bo ta duna servisio e kliente ta na promé lugá, ke men Cueste loke cueste mi tin cu yuda e cliente cu tin mi dilanti ey pa e por yega na su necesidad of e loke ke mester ey mas lihe cu ta posibel. Den den hinter e e cadenanan nos bisa e burocracia cu ta existi pero sigur ora ta trata di di cosnan urgente cu no por warda e no ta bay. Ke men Mester tin un manera ku por yuda. Anto kon, ken, segun mi ke tu bai, nos ta wak den direkshon di gobièrnu. Pasobra ta nan ta manehá, ta nan ta dirigí, ta nan ta bin ku manehonan pa pais. Anto ora nos kue nos área di salubridat ta masha hopi reto, masha hopi problema nos tin den nos salubridat, kaminda ku segun mi Bo por kuminsá solushoná bo bo problemanan den salubridat si bo ta traha preventivo. Ke men si bo tin un komunidat kaminda bo no ta desaroyá su sektor primario, kaminda bo ta importá tur loke ku nos ta kome, no tin kòntròl riba importashon, ke men ken ku ta por importá ki ku ta fo'i djafó i pone riba merkado Pa bende paso e control pa control di producto bo ta mira cu no t'ey. Bo ta drenta den supermercado no, bo ta haña binti tipo di marca di ketchup, mi ta duna un ehempel, den reki para. Kico e hende ta wak hopi be? E prijs. Anteori e ta scohe cua ketchup e ta cumpra. E no ta scohe riba e calidad dje producto, pero e ta bay scohe riba prijs di producto. Anto cu ta loke cu ta trece cune cu e prijs abao ey su calidad ta abao. Awor E kalidat abou ei ta pone mañan djoske ke ta hasiendo daño na su mes, pero ta pasó e no tin mas entrada p'e kumpra esun dje kalidat mas haltu, e ta kumpra e kantidat inferior, ku despues ta hasi daño na su mes, ku ta pone ke ta den sistema medisinal e ta bin enkontr'é ku difikultatnan. Anto asina kaminda bo ta den un sírkulo visioso, bo ta keda drai, drai, drai komo pueblo, Sin ku bo ta mira e solushon. Anto e grupo ku ta drai den e sírkulo visioso aki ora pa ora ta birando mas grandi. Ora pa ora pobresa ta kresiendo mas tantu. Ke menos tin 5% di kresementu ekonómiko, pero pobresa tambe ta krese na Kòrsou. Bo por bisa ku si e yu Kòrsou no ke traha, Pero dikon e yui Kòrsou no ke traha? Kiko ta pone ku e hende no ke traha? Ke hende ta flo? Ke men bo tin ku traha riba formashon di e hende pa e haña e sentido sífiko i e sentido di pertenensia na e pais aki, ke sa ku Kòrsou ta di dje, ku Kòrsou t'ei pa su benefisio na promé lugá. Anteori e hende lo tin un otro mindset. Ke men mester traha riba mindset di nos pueblo, si no nos ta keda bira ciudadano de segundo, tercer rango den nos mes pais. Señora Rosalia, nos tuma nota tambe cu e, con mi por bisa, yu Corsou ta kedando den su mes circulo laboral. Ta un articulo cu a sali na Aruba, di Aruba, pero nos tin cu pasa e an aki tambe. Uno cu bo ta tuma nota cu e yu Corsou E poconan ka keda, cu ta lucha pa ley laboral, cu ta lucha pa derechinan, nan ta worde kita fi trabou, nan ta worde stroba, nan por desaroya, nan ta keda pusha den nan mes circulo. Ki ta bo pensamentu riba esaki, señora Rosalia? Si, bo sa e ta, ami ta kere ke ta sinta tambe den kere den bo mes. Ke men, ki ehèmpel bo tin? Ken ta bo role modelsnan? Ke men, ora nos kohe komo yu di Kòrsou, ken ta nos role model? Ke men. Komo yu di Kòrsou, no un role model internashonal ku bo tin ku bo ta sigui òf so, pero komo yu di Kòrsou, ken ta nos héroe i nos baluartenan? Nos konosé nan, nos sa nan, nos sa ki potensial i kapasidat nos pueblo tin komo yu di Kòrsou pa mi bisa, hey, ami ta pertenesé na e pueblo ei, anto e ora ei mi tambe lo por yega einanan, mi tambe lo por aspirá. Dikon nos tin asina tantu hóben ku ta hunga beisbòl? Ta pasobra nan tin asina tantu role models den e mundu di beisbòl ei ku ta yunan di Kòrsou ku tambe tabata meskos ku nan, mucha di bario ke men ku no mester ta ta di famia riku ni nada, ku tambe a bai un skol gewoon manera nan a bai, anto ku a logra e soño ei ku nan tabata tin di ta e mihó, nan a yega. Anto e ora ei e hóbennan tur ku nos ta mira ku nan tas ta bai beisbòl ku smak ta hunga, ta paso nan nan ta look up, nan tin un hende ku ta serka di nan pa nan mira. Anto e ora ei dikon den e otro áreanan nos no ta pone on spot Tambe nos héroe i baluartenan, nos nos mihó ekspertonan, trese nan dilanti, anto no nos mes kibra nos mes, pero pone nan dilanti pa nos yunan bisa, An, wak manera un Bob Pinedo, an, ora nos kue Izaline Calister, laga nos kue nos artistanan, un doble R, an, ke mi, mi tambe por kompositá, mi ta. Kiko e hende ki a hasi? Kon el a hasié? Kon el a hiba su lucha? Ke men forma nos yunan ku mas identidat propio anto e ora ku nan por sa kuantu potensial e pueblo aki tin anto ku nan tambe por bira grandi. Anto no ku semper nan ta siguidó pero ku nan tambe por ta lider un dia den nos komunidat. Señora Rosalia, poco poco pero sigur nos ta yegando un parti final aki, pero prome cu nos sigui nanan, mirando con Corsou ta bay, ki ta bo proyeccion, ki ta bo mira pa futuro? Ami ta kere den un mihó Corsou ke tu bay, si no nos no ta haciendo e trabou cu nos ta haci aki. Nos ta den un proceso di emancipacion continuo, Nos a hiba luchanan fuerte den pasado, djeshete di ougùstus nos a reflekshoná riba Kapitan Tula ku a hiba un di e luchanan mas grandi i profundo ku awe nos por ta hende liber. Ta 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 ku su lucha, ku su bida ke mester a paga, awe nos por ta sinta aki ta papia di e forma ku nos ta papia aki ku otro, anto ta na nan bo ta tene lanta, bo ta tene lanta na esunnan ku a duna bo ehèmpel di lucha ku por hiba, anto semper lucha pa algu. Nunka un lucha no ta fásil, paso bo ke algu otro for di e sistema ku ta tumando lugá na e momentu ei. Anto ta bo firmesa, bo konsistensia, kere den e loke ku bo ta para p'ei, move, dirigí, eduká, forma bo mes ketu bai Ku e mira riba loke ku abo tin komo meta final ta tene bo den e lucha. Anto no semper lo bo biba pa mira e lucha aki, paso Tula tabata ta tin e deseo, paso esei el a ekspresá di ta liber, pero e no a biba i mira e libertat ku e tabata ke. E a wòrdu matá, esunnan ka biba den su tempu a muri talves siendo katibu, pero su akshon a pone ku awe nos ku ta nan desendientenan si ta hende liber. Anto ta asina bo tin ku hiba un lucha. Ke men e lucha por ta no ta na e momento aki bo ta yega na e meta ku bo tin, pero si bo a traha kaminda pa yega na e na e meta, ba kontribuí den e proseso. Anto tin yen supmeta chiki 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 chikitu ku bo ta logra tiki tiki pa bo yega na bo meta final. Anto ta asina nos tin ku mira bida. Pasobra mi ta duna un ehèmpel, si mi ke traha un kas, anto mi ta trae segun mi forsa, ta tiki tiki mi ta kumpra tur luna por ta shen blòki. Por ta mi n'ta ni tuma nan, mi ta warda e bònnan, anto ora ku mi a yega mi n'sa kuantu, 3000 blòki por ta ku mi mester, e ora i mi ta bai, mi ta bai tuma tur e blòkinan, mi ta bin ku nan, por ehèmpel pa mi traha si ta un kurá mi ke traha rondó di mi kas òf ta mi kas mi ke kuminsá traha, bo ta kumpra tiki tiki 25, 25, 25 blòki. Ke men kada be ku bo a kumpra 25 blòki, Ta un meta pa logra, un submeta chikitu di e meta grandi ku bo tin ku yega na final. Si mi ke bai ku fakansi, si mi ke bai riba barku, anto tur luna mi ta pone shen flor di un kantu òf mi ta hunga un sam pa mi kumpra un wasmashin òf un frishidèl nobo ku mi ta mira ku esun ku mi tin a bira bieu, por ta mi por sali bai kumpr'é awaki, pero tiki tiki mi ta pone e sèn si pa mi yeg'é, esei Ta e e loke ku tin ku duna bo e satisfakshon, paso tiki tiki bo ta trahando pa bo yega na bo meta final. Anto t'esei ta loke ku nos ta hasi, ke men kada formashon, kada siklo di Akademia Popular Elros Hope, kada enkuentro ku nos tin, kada kombersashon òf interkambio individual ku nos por tin ku personanan, bo ta mira, anto bo ta Haña mas hende ku ta komprondé, ku ta bisa sí, ta asina ta, esei tiki tiki ta metanan chikitu ku bo ta logra, ku na final ta e meta grandi ei mi ke. Anto si tin be nos tin ku kana règt, despues nos tin ku lora links, despues nos tin ku subi un seru baha pa nos yega e meta, òf nos tin ku bula piedra, òf nos tin ku landa, tur ta parti di e proseso. Pero mi no por stop e proceso si. Mi no por entrega si no. Esey nunca. Ke men nos ta sigui cana firme y consistente den e lucha cu nos ta hibando pa emancipacion real di e yu di Corsou. Pa nos realmente tin un identidad propio ta yu Corsounan orguyoso, patriotico, e yu Corsou nobo ey nos tin cu form'é paso t'e yu Corsou nobo ey por hiba pais Corsou na su independencia un dia. T'e yu Corsou nobo ey cu ta traha duro, cu ta traha hunto, cu ta lucha, cu ta kere den su mes, cu ta tuma decisionnan, cu ta hiba manehonan, cu ta cumini Corsou y e yu di Corsou na prome lugar, Ta e yu di Kòrsou ei nos mester. Paso ta tiki tiki nos tin ku kana yega, paso un dia Kòrsou para riba su mes pia, ta leu. Pero e mes kos e por ta serka tambe. Pero tur ta dependé di e yu di Kòrsou. Ke men ta kon nos komo yu di Kòrsou lo desaroyá, lo emansipá, lo karga nos outonomia real, ta pone ku E e e nan nos bisa e meta final ei lo ta mas serka òf e ta mas leu ku tempu. Pero nos tin ku sigui kana e proseso si. Nos no por lag'é na kaminda na mitar. Nada ku nos ta hasi no por keda na mitar. Bo ta tin algu mas di agregá, señora Rosalia? Bon, mi ke bisa un i tur, anto sigur mañan djos ke nos ta kuminsá un aña eskolar nobo, binti 25, 2026. Mi koleganan den e mundu di enseñansa mi ke deseá boso un aña nobo eskolar Ku hopi perseveransha, ku hopi kurashi, motivashon, ban ta e katalisadó di nos alumnonan, ban inspirá nan, ban sigui desaroyá nan talentonan, ban deskubrí don den nan, paso kada alumno ku pasa den bo man Tin algu bon i lo siña hopi serka bo. Pa nos alumnonan, mi ke deseá nan for djawor aki un aña eksitoso na final dje aña eskolar. Hasi bo bèst, bo por, bo ta e mihó den e loke ku bo ta hasi semper. Plania na tempu, hasi bo kosnan serio, nada no ta wega, kada un dia pèrdí ta un tempu pèrdí, ke men no pèrdè tempu. Focus riba bo meta ku bo tin, ban p'e paso bo por, mayornan, sostené nos alumnonan den e proseso aki huntu ku skol. Ta un triángulo nos ta forma, mayor, alumno i i maestro. Ta huntu nos ta yega na e éksito final. E maestro so no por hasi e trabou. Ta huntu ku mayornan nos tin ku hasié, nos na skol, bosnan na kas. Anto asina pa nos yega, mi koleganan manera mi a bisa mi ta desea nan éksito, mayornan tambe, mi koleganan den komishon di mayor tambe, Komsma ku un dushi aña pa bosan tur kos bon i na komunidat di Kòrsou tambe. Ban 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 carga cu un aña escolar nobo, cu hopi pasenshi mañan den trafico, fe awe mainta m'a ripara cu e trafico a cuminsa cambia caba, ke men ban ta trempan, ban ta na tempo, cu animo, cu smaak, anto asina pa nos tur por tin un miho mañan despues di un aña escolar mas cu ta na caminda, anto pa nos hobennan cu ta den e ultimo klasnan dje aña escolar aki, tambe tur exito pa cu e examennan, aki dies djesun luna, bo por bisa, e tempo ta yega, anto haci boso best, boso por, bosnan a siña tur e tempo, ke men e aña di examen ta e aña di ripiticion, ami ta bisa semper, ke men poco ta e cosnan nobo cu bo ta bay siña ta ripiti, bo ta bay ripiti, enforsa loke cu ya caba ba siña, Anto e ora ei pa bo logra. Ke mi no tene miedu, e aña ta bai ta unu eksitoso sigur sigur. I pa esun ku ainda no a inskribí pa siklo di Geopolitica, señor Constancia, djaluna awor, 25 di ougùstùs, nos ta start na Sentro di Bario Santa Maria. Si ainda bo no a inskribí, bo por tene kontakto ku nos na 667 21 78 Òf bo por bin djaluna dia 25 tambe, semper ainda por inskribí, basta bo ta ei trempansi, rondó di seis or, bo por inskribí pa e siklo ku ta kuminsá mitar di shete. Hopi interesante e ta. Bo por bai riba nos Facebook di Kousa Promé òf mi persona Gisa Rosalia, anto bo ta haña mas informashon di e siklo aki i su kontenido. Señor Roselyn, nos ta agradeci bo yama bo danki tambe pa e disponibilidad di a bini den e programa aki duna análisis Un riba e placer. crisis di civilisacion. Un placer semper pa tei y pa intercambia cu abo den nos comunidad. Danki y un dushi dia. Y dje forma aki, dje forma aki ta nos final di otro programa mas. Nos ke sa, nos ta gradeci un tur cu a sigui e programa aki. Sea bo ta riba red social, riba Facebook, na radio, na cas, den auto of na trabou na parti cu por ta. Y te mañan cu Dios su poder.